Jadi, nyan dah rekam. Nyang peugah jih guna droe. Aulia, bukan ada kurang, ada di buleuen. Sawang, sawang ada di buleuen. Kemudian, di dah di Gunong Teumpat Dua. Daerah Abu Ngah. Di Bukit Gajah. Hana deuh sibuleuen. Teurbana. Hana deuh sibuleuen. Jadi, keadaan jih mandum ujeuen. Hah? Hah? Di bawah lah. Banyak. Saban-saban nyang lamun, saban nyang lamun, ya. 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 Oh, saban. Jadi, meunyoe balik tengok mereka di bawah, tapi tanya inoe cit. Hana boleh. Jadi, masa tanyoe, hana cara laén, nyoe Pak Kepala Dinas, ka lheueh usaha kamoe sikuat tenaga untuk beumeutika. Tapi rupanya hana item lom. Pokoknya ka item ka meutika. Ha, meunyoe hana item, hana tu'oh meutika. Jadi ka keuh, maka kamoe lagée idin bak pemerintah Aceh Barat, dengan beuna kamoe lanjutkan lom puasa di bulan ini. Jadi, bulan ini, jamaah ruqyah Ahlussunnah wal Jamaah, jadi dengan beuna lanjut puasa di uroe Senin. Jadi, nyoe kemudian yang tersampaikan ke masyarakat. Insya Allah, tanyoe uroe Kamis, uroe raya. Pemerintah Aceh Barat, tanyoe uroe Kamis. Bermasa nyang mantong, kesimpulan dari malam nyoe, yang kesimpulan nyoe ka jeuet tasampaikan kepada seluruh masyarakat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.